Deg useggas n 88, tamirit teqsed ad tebnu abrid ajdid. Imḍebbren bɣan ad iɛeddi ubrid-agi deg wayla-w. Cawren-iyi-d, nekkini qebleɣ. Umbeɛd, deg useggas n 90, beddlen ṛṛay. Qesden ad sɛeddin abrid-nni d tama n uxxam-iw. Lǧar-iw teffeɣ fell-as temsalt-agi, xaṭer yebɣa ad yebnu axxam-is ɣef yiri n ubrid. Asmi diwaɣ di sbiṭar, lǧar-iw ixelleṣ tajɛelt i yixeddamen n tmirit. Ziɣemma d netta i ten-isbeddlen ṛṛay. Faqeɣ lɛeb-is. Cetkaɣ fell-as di ccṛeɛ. Uqbel ad yebdu lebni, ceggɛen-as tabrat i s-yennan ur yesɛi ara lḥeqq ad yebnu azadaɣ-is deg umkan anda yebɣa. Lameɛna iwet nneḥ. Yerra iman-is ur iṭṭef ara tabrat-agi. Yebda lebni n uxxam-is. Yiwen n ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ɣer tmirit s timmad-iw i wakken ad cetkiɣ tikkelt tis snat. Umbeɛd, rafqen-iyi sin ixeddamen n tmirit ar lebni n lǧar-iw. Akken kan i d-newweḍ, ireggem-iyi. Dɣa weltma tedher deg umnar zdat wexxam-nneɣ. Ikemmel-d rregmat-is zdat-s. Tecɛel deg-i tmest. Yessexnunes-iyi mi yi-d-yergem zdat weltma. Kecmeɣ di tkeṛṛust-iw, umbeɛd ẓedmeɣ fell-as. Yeffer iman-is zdeffir tigejdit. Takeṛṛust-iw teḥṣel di ẓẓerb n lebni-s. Umbeɛd kecmeɣ-d s axxam-iw. Sgurgureɣ taqerɛet n lwiski. Ur yenqis ara zzɛaf-iw, izad. Ddmeɣ tamekḥelt-iw, ɛemreɣ-tt, umbeɛd ffɣeɣ ɣer berra. Wteɣ tirṣaṣin s igenni. Mačči d timenɣiwt i bɣiɣ ad nɣeɣ. Bɣiɣ kan ad kkseɣ ajenniw. Ilemẓiyen n taddart slan i ṣṣut n tmekḥelt. Uzzlen ɣur-i bac akka i d-tt-id-kksen. Akken kan i tt-id-ddmen, serrḥeɣ-tt. Fkiɣ-asen-tt-id mebla uzbu. Tɛedda yiwet ssaɛa, umbeɛd usan-d ijadarmiyen. Wwin-iyi ɣer tjadarmrit. Urɛad ur tɛedda 7 n tmeddit. Di tjadarmrit, ḥeḍren lǧar-iw, baba-s, tlata imezdaɣ n taddart akked ugraw n yijadarmiyen. Akken kan i d-kecmeɣ, lǧar-iw iluqeb-iyi, dɣa iwet-iyi s rrkel s aɛebbuḍ-iw. Umbeɛd, kan akka, iqerḥ-iyi mliḥ wammas-iw. Dewreɣ ɣer deffir, ziɣemma d baba-s n lǧar-iw i yi-yewten s ujenwi. Ɣliɣ ɣer lqaɛa. Wwin-iyi ɣer yiwen n ṭṭbib, yender-iten ad yi-d-awin ɣer sbiṭar n Tizi Uzzu. Di sbiṭar, sarden lǧerḥ-iw, umbeɛd ɣummen-t s usmutel. Ṭṭbib-nni ur imuqel ara lǧerḥ-iw akken ilha. Umbeɛd iceggeɛ-iyi s axxam. Bawẓleɣ ɣef umeṭreḥ. Iḍ-nni, ur qqineɣ ara wallen-iw si sṭar. Ttruɣ si lqerḥ. Tessaɣ aman mebla uḥbes. Akken kan ad sweɣ tajɣemt, ad tt-rreɣ. Azekka-nni, weltma Malika tufa-yi fecleɣ almi d ayen. Tewwi-yi tikkelt tis snat ar sbiṭar. Uɣaleɣ d awraɣ. Aɛebbuḍ-iw yebzeg. Di taggara, xedmen-iyi tamhelt. Umayen, ikkes-iyi lqerḥ qrib s lekmal-is. Ass wis tlata, ad s-tiniḍ d yir targit. Yuɣal-iyi lqerḥ, yerna kter n wass amezwaru. Ziɣemma ṭṭebba xesren tamhelt-nsen. Sadiya, taxeddamt n usafag, tameṭṭut ad aɣeɣ di 3 iseggasen, tusa-d ar sbiṭar anda lliɣ. Iffeɣ-itt leɛqel. D ayen muɣur i yi-twala, teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Di kra n wussan, ḍeɛfeɣ mliḥ. Imiren, yeldi aɛebbuḍ-iw. Ḍehren iẓerman-iw. Ilaq ad ruḥeɣ ɣer Fransa daɣen, bac akka ad dawiɣ akken ilha. Ruḥeɣ ɣer sbiṭar n Bujun, ad s-tiniḍ d tikkelt tis 100. Diwaɣ aggur, umbeɛd ḥliɣ. Di lweqt-agi, imeddukal-iw Fudil akked Sadiya qqimen s idis-iw, wunsen-iyi alamma ḥliɣ. Ṭṭahalan deg-i. Asmi serrḥen si lḥebs argaz-nni i yi-yewten s lmus, caḍeɣ. Akken kan i d-yewweḍ lexbar ɣur-i, ruḥeɣ s axxam n ccreɛ. Rẓiɣ ṭṭwiqan. Ur ẓriɣ ara d acu i yi-wwin. iɣurr-iyi cciṭan. Tamsulta tewweḍ-d, teḥbes-iyi. Ṭṭbib n ccreɛ yenna-d ur ilaq ara ad iyi-ḥeṛṛen di lḥebs, xaṭer mazal-iyi fecleɣ, urɛad ur ḥliɣ. Ihi serrḥen-iyi s ccerṭ ad ruḥeɣ ɣer lḥebs melmi kan ad ḥluɣ. Akken yebɣu yili, ad qqimeɣ xersum useggas di lḥebs. Di taggara, lǧiran-iw bnan axxam-nsen. Abrid-nni ur t-sɛeddan ara d tama n uxxam-iw. Wama d nekk, qesdeɣ ad bnuɣ yiwen n lbir akked yiwet tala. Ɛemmdeɣ-asen ad ten-sxedmen acḥal i sen-yehwan. Semḥeɣ-asen. Xersum mazal-iyi ddreɣ.